Wel, dyma ni, mae'n ddiwrnod arall. Mae'n ddiwrnod eitha sych yma ar y funud, wedi glaw ddoe. Mae'r adar yn heidio at yr haden yr ardd. A ni'n cael cyfle i feddwl croeso chi yma unwaith eto. Da ni wedi bod yn edrych ar eiriau yr arglwydd Iesu'r wythnos yma ar ddechrau'r bregaeth ar y mynydd. Yr adran da ni'n ei adnabod fel y gwynfydau. A da ni wedi gweld fod yna gysylltiad amlwg rhwng y ddau gyntaf. Gwyneb byd yr rhai sy'n glodion yn yr ysbryd oherwydd eiddyn trwy yw teyrnas nefoedd, a'i gwyneb byd yr rhai sy'n galaru oherwydd can trwy eu cysuro. Mae plentyn Duw yn ymwybodol o'i glodi ysbrydol, bod yna ryw amherffeithrwydd yn perthyn i bob rhan o'n bywyd ni. Mae pob meddwl rywsut yn dangos ryw wendid. Mae yna ddiffyg moesol yno ni i gyd yn does. Ac wedi gweld yn tlodi ysbrydol, da ni wedi dechrau dod i alaru am hynny. Da ni'n gofidio nad ydyn ni ddim be ddylen ni fod. Heddiw, da ni am symud ymlaen i'r nesaf yn y rhestr. Ac unwaith eto, da ni'n gweld fe mae Iesu'n herio yn syniadau ni, yn gwneud i ni feddwl. Gwyn ei byd yr rhai addfo'n meddwl fo, oherwydd cant hwy etifeddu'r ddeiar. Ond sa chi'n holi pwy sy'n etifeddu'r ddeiar, mi fydd yr rhan fwyaf yn dweud, wel, y rhai sy'n gwthio eu hunain ymlaen. Mae'r hen ddihareb trechaf, treisied, gwanaf, gweiniad i'w gweld ar waith yn y byd yn tydi. Nid y rhai addfwyn, ond y rhai sy'n mynnu i hawliau sydd yn cael, hyd yn oed y rhai sydd yn ddibris o hawliau pobl eraill. Os ydrychwch chi ar raglen fel yr Apprentice ar y teledu, mae rhai sy'n llwyddo'n gorau bod efo ryw elfen ddidrigaredd wrth geisio dod i'r blaen. Rhaid iddyn nhw beidio poeni am sathru ar rywun arall yn y gystadlaeth. Unwaith eto, be da ni'n weld ydy da ni'n gweld fod Iesu'n adeiladu'r darlun ar sail yr hyn mae wedi ddeud yn y gorffennol. Mae'r un sydd wedi gweld ei dlodi ysbrydol ac yn gofidio am hynny, tydi hwnnw ddim yn mynd i fod yn llawn ohono fo'i hunan. Tydi o neu hi ddim yn mynd i weld ei hunan fel rhywun sydd yn well na phawb arall. Bydd na ryw ostyngeidrwydd yn perthyn iddo fo neu iddi hi. Gostyngeidrwydd sydd yn gwrthod sathru ar hawliau pobl eraill. Mae'n addfwyn. Ond sut mae rhywun felly mynd i etifeddu'r ddeiar? Achos tydi hyn jyst ddim yn digwydd yn y byd ni. Wel, mi greda i fod Iesu am godi'n golwg ni at gynllun mawr Duw. Y cynllun sydd yn dweud na chaiff drygioni y gair olaf. Os ydy'r byd yma'n un lle mae drygioni ar waith, mae Duw'n addo i fod am osod y cyfan yn iawn rhyw ddydd. A mae'n deud bod yn mynd i wneud hynny trwy greu nef a deiar newydd. Di hynny ddim yn esgusodau ni rhag ceisio y gorau gallwn ni i wneud pethau'n iawn fan yma, ond mae'r llythyr at yr Hebreaid er enghraifft yn deud fod Abraham yn disgwyl am ddinas ac iddi sylfaeni, a Duw yn bensair ac yn adeiladydd iddi. Mae'n amlwg o'r adran fod yn sôn am rhywbeth na chafodd Abraham yn ystod ei fywyd ar y ddeiar, ond bod o eto'n disgwyl amdani. Mae Pedr wedyn yn deud yn ei lythyr yn bod ni yn disgwyl yr ydym ni yn ôl ei addewid ef am nefoedd newydd a deiar newydd, lle bydd cyfiawnder yn cartrefu. Da ni fel arfer yn meddwl am y nefoedd fel rhyw le fyny'n y cymylau ac yn blaen. Ond mae Pedr yn dweud, na, mi fydd yna nefoedd newydd a deiar newydd. Mae'n efallai fydd rhai yn dweud, wel, pie in the sky when you die ydy hynny. Ond beth sydd o'i le am feddwl beth sydd yn mynd i ddigwydd wedi ni farw? Mae marwolaeth wedi codi i ben yn fwy amlwg y dyddiau hyn, ei fod bob amser yn bresennol mewn rhyw ffordd yn dydy. Un o'n nodweddion yn hoes ni ydy'n bod ni wedi ceisio cuddio marwolaeth a deud mae'r byd hwn yn unig sydd yn cyfri. Ond wrth gwrs, mae'r hyn sydd yn digwydd yn y byd a'r bywyd yma yn cyfri, ond da ni ryw ddydd yn mynd i adael y cwbl ar ôl. Pa o bais y ganddo ni ar gyfer y dydd hwnnw? Os oes na nef newydd ac os oes na ddeiar newydd, pwy sydd yn mynd i gael bod yna?
Wel, meddai Iesu'r un mae'r ysbryd glân wedi bod ar waith yn ei galon, yw baratoi ar gyfer y fath fyd. Lle na fydd yr egwyddor trechaf treisied yn gweithio. Oherwydd tydi Duw ddim yn ddibrys o rhai sathrwyd dan draed yma. Nid fel hyn mae hi fod, a mae Duw am osod pob peth yn iawn yn y diwedd. A rhag'ch bod chi'n meddwl mae pie in the sky when you die yn unig ydy hwn. Mae Iesu'n deud fod y rhai sy'n mynd i fod yn y byd perffaith hwnnw yn dechrau byw y bywyd hwnnw rwan, yn rhoi rhyw flas rwan o sut fydd pethau. Ac felly maen nhw'n addfoen achos pobl addfoen fydd yn y byd hwnnw. Pobl yma Duw wedi bod yn gweithio yn eu calonnau. Mewn addfwynder a gostyngeidrwydd, maen nhw wedi dod i weld fod angen delio a chyflwr eu calonnau hunain, yn ogystal â'r angyfiawnder sydd yn y byd. A dyna ni wedi cyrraedd y trydydd grys. A fory os fydd Dyw'n caniatáu mi gawn ni fynd ymlaen i'r grys nesaf. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n cyfaddau bod ni yn meddwl yn fawr o'n hawliau'n hunain mor aml. Maddau ni o ddewn tad bod ni'n gallu gwneud hynny ar draul pobl eraill. Ac os gweli di fod na, helpa ni i weld yn union sut rai yda ni mwyn i ni feithrin addfwynder yn ein calonnau. Gna ni yn addfwyn fel oedd Crist ei hunan yn addfwyn. Amen. Wel, cymwch ofal a dan eich bendith.